Suratu Quraish. Sura ibár nam Quraish, ziyán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bongcór nam. Sura ibát maze Quraishor hotá toskara goijjé dé hétolla hé name siná za. Allah taalaye Quraishore Kaaba Córifor hédmot goríbolla mouka dil, ziyánor zoriya hítarattú Arobor hañsé ekkán izzot ar córafot accíl. Hétolla Quraishor maincé ikká uikká nidor ói nizor has harbar loi sófor gorí farito. Héndilla sófor gorár adot bonnil dé híanor cúkuriyat tái Allah taalaye Quraishore Allah taalar ebadot goríbolla sura ibát maze cíkka diyé. Ar ibá 106 nomborot 4 ayatola uggúa Mokki sura. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. لإيلاف قريش. Quraishor kuaic goráballa bóli, yáni Quraishor adot dhalalla bóli. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Hítararé cít adde fúdinor sóforor kuaic goráballa bóli, yáni Allah taalaye hítararé uttorali adde doinali sóforor ubbác gorábail dé híanor cúkuriyat tái. فليعبدوا رب هذا البيت. Tóile hítarattú ei góror Robore fuzon sa, yáni Kaabar Robor ebadot gorón sa. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Zibáye hítararé búkot hána diyé ar dhorottú cánti diyé.